Lähme siis päevakorrapunkti juurde number 6. Tuletan meelde, et volikogu alguses me otsustasime, et seda päevakorrapunkti ei hääleta, aga sellest oleme arutama seda päevakorrapunkti. Ja ettekandjaks palun Kalev Kepp ja päevakorrapunkt kinnistu vaatesse tulistajana 2 hoonestusõiguse seadmine. Lugupeetud volikogu, tegelikult on tegu mingil määral ka peale selle, et täna ei hääleta tegu eelotsusega, sest kuna me oleme selle kinnistu riigilt tasuta saanud, siis hoonestusõigusega poormumiseks peab otsuse tegema Vabariigi Valitsus. Pärast seda võib alles lepingu sõlmida. Siin on siis kinnistu otsusega seatakse hoonestusõiguks, on kavas seada 15 aastaks. Ja siin on, nagu te olete lugenud, proovitud kaitsta linna huve ja ka need, kas võib nimetada arendaja või ütleme FCL huvid oleks kaitstud, sest tegu on päris suure investeeringu kõrvatingimustes. Nii, kõike. Küsimusi palun ja teeme küsimuste kaupa ikka ja Eiki Hansen tuleb. Ma paluks, et mul tegelikult siin päris mitmed küsimused, võib-olla võiks nad järjest ära küsida, mõned on lihtsalt repliigid ka, et ma ei ootagi vastust, võib-olla siin edasisel menetlusel lihtsalt võetakse neid arvesse. Kas võib ka siis, et sa saadad kirjalikult ka? Jah, ei ole probleem, et ma tegelikult olin tänaseks volikoguks ka muudatusettepanekud ette valmistanud, aga nüüd neid praegu vaja ei lähe. Et punkt 2.5, mis räägib siis linna osa selle objekti rahastamisele, et punkti alguses öeldakse, et linn rahastab kuni 50 000 euro ulatuses ja siis räägitakse täiendavastest aluspinna rahastamise vahenditest. Et kui volikogu annab sellise aktsepti sellise linna jaoks tasuta kasutusse andmisel, siis peaks tegelikult volikogu ikkagi teadma ka suhteliselt konkreetselt, mis on need summad, mille ulatuses linn kohustusi võtab selle võimaliku lepingu sõlmimisega. Et see tähendab seda, et selles punktis võib kajastuda ikkagi see konkreetne summa, mis siis linn selle objekti siis kaasrahastab. Sama punkti viimasest lausest, kus öeldakse, et aluspinna kaasrahastamiseks ette nähtud vahendite ülekandmine teostatakse poolt ja kokkuleppel. Siin ma teeks ettepaneku, et see ülekandmine võiks teostada siis, kui objekt on valmis, et kiirendada selle objekti valmimist ja sellega ka vältida, et Elva linna võib mingitel põhjustel tekkida jälle üks poolik objekt. Et ilmselt kui kõik rahastusmeetmed on selle jaoks olemas, siis selle objekti ehitamine vist, ma arvan, et üle paari kuu ei tohiks nagu aega võtta. Siis lihtsalt küsimus, et kui mitmes punktis räägitakse, et objekti eluiga 12 aastat, et miks siis hoonestusõigus seatakse 15 aastaks? Ma ei tea, võib-olla oskab keegi sellele vastata. Praegu on niimoodi, et siin punkti alguses ka, et me rääkisime Salle ka, et Margus Ivast justkui võiks selle küsimusele vastata, aga võib-olla täna on hea koht, kus seda teha, et arutelust osa ei võtaks. Et täna meil ei ole siin nüüd ühtegi FCL esindajat ja mis on ka selle punkti päevakorras hääletuse maavõtmise põhjus see, et kui me nüüd siin justkui mingit sõnastust muudaksime, siis me ei saaks seda teha ilma FCL poolse juhatuse nõusolekut, see on mõistlik. Ehk Margus sellest kõige pädevam inimene võib-olla seda vastu, Sarele käsi vist. Mina võin vastata selle vaatevinklist, et tegelikult täna
et üldse see valmis peaks saama lõplikult siis kas siis järgmine aasta või on antud isegi siin 3 aastat, eks ole, et kui siis hakkab nagu tagasi langema, et siin võib see valmimise aasta natuke liikuda, et kui ta saab valmis, et siis ta võiks ikka 12 aastat nagu kasutuses olla, et noh, sellepärast ongi natuke noh, nii-öelda rohkem, et see 3 aastat on nagu nii-öelda selle objekti valmimise ja see aeg, et siis ta pärast on kasutuses on 12 aastat, et see on üsna loomulik, et see on natuke pikem. See on täiesti rahuldav vastus. Siis punkt 2.8. Kui hoonestusõigus lõpeb poolte kokkuleppel enne tähtaega, tasutakse hoonestajale hüvitist. Et selle koha pealt oli mul plaan teha ettepanek, et võib tasuta hoonestajale hüvitist. Sellepärast, et ühest küljest on loomulik, et kui see poolte kokkulepe tekib nii-öelda linna initsiatiivil ja linna huvides, siis on selge, et linn peaks hüvitama hoonestajale tema tehtud kulud selle objektiga seoses. Aga kui see enne tähtaegne lõpetamine tekib hoonestaja initsiatiivil, et noh, siis ma ei näe küll põhjust, miks peaks linn temale hüvitama hakkama. See on tema otsene huvi, see on tema võetud riskid, linn ei peaks hüvitama neid. Ja siis punkt 2.16.2. Hoonestusõiguse tagasilangemise korral punkti 2.16.1 alusel. 2.16.1 oli siis see punkt, mis ütles, et kui hoonestaja ei suuda jõuda 3 aasta jooksul kasutusloani, et siis langeb see hoonestusõigus linnale tagasi ja see konkreetne punkt nüüd ütleb, et sellisel juhul peaks linn hakkama talle hüvitist maksma. Et see on täpselt see sama koht. Sisuliselt tähendab see punkt seda, et kõik riskid, nii finantsriskid kui muud riskid maandab ära Elva linn, kes annab tegelikult tasuta maakasutusse, kes annab ka kaasfinantseeringu ja kui siis 3 aasta, ütleme näiteks nii, et kui objekt ehitatakse peaaegu valmis, aga mitte nii valmis, et saada kasutusluba ja 3 aasta pärast langeb see tagasi Elva linnale, siis sisuliselt tähendab see seda, et Elva linn maksab kinni kogu selle kulu, mis hoonestaja selle objekti ehituseks on teinud. Mis tähendabki sisuliselt seda, et Elva linn kõige muustema stsenaariumi järgi ehitabki oma rahade eest selle asja valmis. Ja mina arvan, et see on nagu sellise lepingu kontekstis on see linnale väga kahjulik. Siis me võiks juba öelda täna kohe, et Elva linn ehitabki selle staadioni ja jätta FC Elva sellest üldse välja. Ja sellepärast oli minu ettepanek, et see punkt tuleks sõnastada just vastupidiselt, et hoonestusõiguse tagasilangemise korral punkt 2.16.1 alusel tasutakse hoonestaja või ei tasuta hoonestajale hüvitist. Et noh, ei saa Elva linn maandada kõiki hoonestaja riske. Ja viimane minupoolne tähelepanek on see, et punkt 2.16.3 hoonestusõiguse kinnistu omanikule langemise korral tagab hoonestaja hoonestusõigust koormavate hüpoteekide kustutamise ulatuses ja tingimustes, mis on hüpoteegi seadmisel kinnistu omanikuga kokku lepitud. Siis ma arvan, et siin ei peaks ka olema mingeid ulatusi ja tingimusi, vaid kui see langeb tagasi, siis hoonestaja peaks tagama kõikide hüpoteekide lõpetamise. Et linn ei võta tagasilangemisega üle hüpoteeke, sellega ju võtab linn sisuliselt kohustused üle. Jah, ja see on minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh, et väga head tähelepanekud, et jõuame tagasi sinna, et me ei peaks volikogust sellised asjad arutama, siis oleks ka hea, kui need saab enne nagu läbi näitud üks koht, selleks on eelarve komisjon. Ja siit jälle jõuame sinna, et need materjalid, mis tuleksid eelarveliselt eelarve komisjoni esitada, need peaksid kindlasti jõudma minuni ennem kui üldisesse volikogu listi. Kui see ei ole võimalik eelarve komisjoni kokku kutsuda, et need asjad läbi arutada,
sest täna nagu siin hakata lepingu tingimuste üle nagu vaidlema, meil on võimalus eelarvekomisjoni kutsuda ka Eestselva osapool seda asja arutama ja kus on võimalik leida kompromisse, kokkuleppeid ja nii edasi ja nii edasi. Et volikogu kindlasti ei ole nagu see koht. Aga aitäh ettepanekute poolt ja palun nad kindlasti ka meilile siis linnavalitsusele edastada. Et aga kas on veel märkuseid, küsimusi seoses selle päevakorra? Küsimusi ei ole, Heiki Janson andis väga hea ülevaate. Selle päevakorrapunkti juures meil midagi hääletada ei ole, saime arutame seda ka veel. Päevakorrapunkt number 7, 8, 9